sono fuori entri Andrea ma che leggera domani ci fai complimenti rettome senti che cosa vuole il tuo minuto di genere non vale lo sente aspetta perci dritto se che ammobili sta parlando aspetta io facciamo io facciamo la diretta mentre mangiamo l'acqua mi hai cucciato con te e mi hai cucciato ti voglio sapere come fossi per roma a cucarmi come fossi della cosa uno che lo capo è bisogno di un premoto entrerà a te ma ne vuol dire magari so Gianni è un oddio e tu ti devi tatuare ancora ragazzi io mi sto per andare a tatuare sì forse direte è lunedì 16 ma c'è il tatuatore che sta tatuando qua a casa nostra e ti vorrei amare ma sbaglio sempre e ti vorrei rubare un cielo di perle e pagherei mi tatuare mi tatuare mi tatuare qua sul petto come ogni sera i coriandoli e cadano non riesce proprio lega c'è non lo voglio non lo scassi ma che stai ha qua? una porzione magica domani non sono in radio ragazzi domani vado a roma e che te ti sostituisce? Andrea da solo? tutto solo soletto domani non posso fare la live con tempesta ragazzi mi dispiace domani non puoi fare proprio niente domani non posso fare niente oh cazzo che tatuaggio fai? non lo dico ma lo vedrete dopo o domani o vediamo si c'è il piede tutto a posto a roma a fare una cosa importante piantali coniandoli mamma mia che casino non si è davvero che fanno ma porca voglia ah si ha ah si ha ah si ha sputato ah si ha sputato ma ah si ha ma devi metterla mamma mia per giuro se mi chiedono qual è la cosa più difficile da mangiare secondo te io dico il latte no è proprio difficile per me mangiare il latte per bere fate bombe e passi lo facciamo vai ragazzi fateci dei nomi bombe e passi vai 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 vediamo il sale passo Diego Lazzari Diego Lazzari mmm è bello bombe Giulia Salemi passo Gaia Bianchi bomba Andrea Andrea metà metà non lo so a Natale mi chiede mi chiede mi chiede passo mi chiede passo mi chiede tocca a te no perché che significa perché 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 lo passo perché lo dovrei bombare scusa vabbè è una situazione critica come dice lui ragazzi ragazzi qua 19 eh ma tu capisci a scoppio l'alentato? io? no si ragazzi altri chissi amore no io le voglio troppo bene il mio fratellino passo passo aurora pangallo chi è? boh sono scrinta l'ho detto chiedere passo patto ah sì veramente sai io un schifo che cammina dai non dire così non credi passo passo non è il mio tipo non è il mio tipo non è il mio tipo jam passo ah cosa? dai un po' di novi dai un po' di novi dai gli sdosio posso Giulia casale scommetto che passi è il mio tipo il mio tipo ce ne mancherebbe sto cazzo bombo passi io bombo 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 Giulia dell'Elis bombo ma no no che hai vai a franzo Devo andare a dormire Mi ha detto il telefono E la ribassi Bomba Sì, va, passo Giulia F Passo, fidanzata Non vince Non vorrebbe Chiara Ferragni Bomba Giorgia Yen Strabombo No No, scherzo, passo Ma? E che cazzo? Non è che passarella Passo Leggi un po' adesso Rondo Passo Spera Spera Passi Wow Tè, due, a bombo Eh? Tè, due, a bombo Che hai detto? Tè, due, a bombo Ah, mangiato Rega, ma la birra Dove cazzo è andata qui? Simone, nota Passo Siamo in diretta Penna Ah, beh, ciao C'è Marco Fabrizio Passo Passo Davide Moccio Davide no, buono, non so È proprio il tuo tipo È proprio il tuo tipo Ma non c'entra No, non c'entra È vero, è proprio il tuo tipo Che ne sai Eh, un po' come Andrea Sfumato No, no, c'è i capelli un po' più lunghi Ma con l'edano Ma che vuoi dire? Ma che ne so Il color bianchino bombo No, vabbè, ma non il senso Ma, ma, non lo so quale senso intendi Ma che vuoi dire? Senta per me, ragazzi E che ho metto il mio Tony F, bombo Davide no, va là Passo Ma così Bombo io Ma che vuoi dire Anni cedro e montana La clerici Un po' Passo Va tutto bene Lady George Te l'ho fatto io il nome Passo Lady George Passo È Gennaro Passo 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 Mi ha un amico Chi è? È quella che ha l'occhio azzurri azzurri che stava con Ramsca Stava con Ramsca? Eh Ah ho capito No passo C'è le bozette Passo Mi becca partiale Sento già le sirene Michele Misseri Misseri Io Che ne so Io lo conosco George Passo Già le le fave Passo Mura Passo La gremia Massimo Bossetti Chi? Massimo Bossetti Un sorrisino Un sorrisino Ah ma Questa live Bisogna concludere qua Sì Direi sì Ciao